Ивгъуыд къуыриимӕ фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны автоинспекци рабӕрӕг кодта 2800 фӕндаггон фӕткхӕлдӕй фылдӕр. Уыдонӕй 95, нозтджын шофыртӕ, стӕй медицинон ӕркаст ацӕуыныл чи не сразы, ахӕмтӕ. Закъонхалджытӕ административон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд баййӕфтой. Семӕ баст хъуыддӕгтӕ та ӕрвыст ӕрцыдысты тӕрхондонмӕ. Тӕссаг сын у хӕдтулгӕйӕ цӕуыныл сӕрмагонд бардӕттӕг гӕххӕттытӕй дыууӕ азмӕ фӕцух уӕвын. Уыимӕ 30 000 сомы ивар бафидын. Уымӕй уӕлдай ма дыууын уголовон хъуыддаджы байгом кодтой дыккаг хатт нозтджынӕй кӕй ӕрцахстой, уыцы шофырты ныхмӕ. Ахӕм фӕткхӕлдтыты аххосӕй тӕссаг у 3 азмӕ ахӕстоны фӕбадыны. 7-ӕй 13 февральмӕ республикӕйы фӕндӕгтыл ӕрцыд фараст фӕндаггон фыдбылызы. Иу адӕймаг дзы фӕмард, 14 та фӕцӕфтӕ сты. Фыццӕгӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады закъон. Нысангонд ӕрцӕудзӕн медицинон ӕркаст ацӕуыны ног фӕтк. Афтӕ хӕдтулгӕйӕ нозтджынӕй цӕуыны тыххӕй йӕ гӕххӕттытӕ ист кӕмӕн ӕрцыдысты, уыимӕ нозтджынӕй фӕндаггон фыдбылызы чи бахауд ӕмӕ тӕрхон кӕмӕн скодтой, уыцы шофыртӕн медицинон справкӕ райсынӕн хъӕудзӕн анализтӕ дӕр раттын.